Mootichi baxantinoyi amuwi, annuwi, roduuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Xaa geeshsha Maganu kaa'loyi soqqamaasinete loosi sokka xiinxallinanni keeshshante kaajjinanni. Xaa geeshsha tonaamite roso tonaamite lamalawa ledo assanke baalunku qaangeemmo. Techo tonaa layinki roso Phaawuloosi Qisaariyaho yitawo xiinxallo haa'ne ledo ikkineemmo. Teyo xiinxallonke hedo afi'nannihu soqqamaasinete looso lemiina shoolete lemiina leete geanno Maganu qaali giddo ikkinota la'neemmo. Techono qeesichu Beyyeni Baraasihu Kanaadunni ane ledo tenne xiinxallo loosate ledo'ya no. Anino Atikilti Isayaasi yaamameemmo Wodiidi Kooriyira Deegu yinanni katamira ledo'ne yanna adheemmo yaate. Baalunkuyi bayira asse Maganu xiinxallonke maassi'ranke kaa'lanke gede Paaster Beyyene Maganu huuccankera koyiseemmo. Paaster huuccattonke. Qullaawa Magano, galatunna ayirrinyu, guweenyu ate Maganinkera ikko. Keerunni agartenna allaalte tenne yannara iillishoottonke daafira qaalekki mitteenni la'nammora macciishshinammora tenne kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Xa qaalekki fanneemmo wote ayyaanikki ninke aana dirraa gede, wodananke fanaa gede, wodaninke ille fanaa gede huucci'neemmohe. Qaalikki maaluyi disaafamino, maaluyi tiramateno dandaanno. Ayyaanuyi saafammohu qaalikki tenne saate ayyaanakki sokkeenna ayyaanikki mittu mittinkera tiro aannonkera huucci'neemmohe. Tenne saate tenne yanna mereeronke iillite tenne gambo ati maassi'rattora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Ameen. Paaster Mootichu maassi'rohe. Techo xiinxallonke wona kayinsummonte gede Phaawuloosi Qeesaariyaho usuramasi la'awotena tenne waa'eo ikkitaanke Maganu qaali qummeessi noohu soqqamaasinete loosi fooliishsho lemiina lee tiro lemiina honsete aana ikkawo. Hakkuno togo yaannoho. Phaawuloosi gashshaanote coyi'noho yaate. Shiimunnino ikko jawuyi ati calla ikkittokkinni techo macciishshitaoeri baalu tenne usuramoommo siiwo agurranna ane gede ikkitara Magano huucceemmo yaanno. Galagaleemmo. Shiimuyino ikko batinyuyi ati callu ikkittokkinni techo macciishshitaoeri baalu tenne usuramoommo siiwo agurranna ane gede ikkitawo gede Magano huucceemmo yaa. Sa'u yannara xiinxallonke qaangeemmo te gede Ayihudootu Phaawuloosi shitara mimmitu ledo xaarote qaale e'inotanna Phaawuloosino hakka waro noohu hakko qachira noohu Roomu gashshaanchi woy Roomu shaalaqi Qiisaariya soyinositaati. Techo la'neemmohuno hakkiicho Qiisaariyaho mayi mayi ikkinorooti. Paaster hanni tenne hedo xaphi asse ka'e addi asse ደግሞ Filiksi albaanni nooricho haransite kayisattonke. Ishshi Maganohe Hawaariyawu Phaawuloosi Qiisaariya harinkunni onti barra hatte gobba gashshaancho ikkinohu Feeliksi albaanni shiqinota la'neemmo qaalu giddo. Isi Feeliksi albaanni uurri wote iso kassassuri isi ledo iso harunsite didaggino, callisiralla uurrino yaate. Iso kassassuri xawaqa uurrisidhino, Xerxuloosi yinanni xawaqa uurrisidhino, Phaawuloosi callisi uurrino gashshaanchu albaanni. Ayihudootu xawaqichi Xerxuloosi kirikkiresi jammari wote balaxe gashshaancho hatte gobba gashsheemmeha Fiiliksi naadayi jammarinota la'neemmo. Lowore yaanni ate gedeehu dino, Ati egennotenni wo'mootto, seedisse la''atto, ati gashsha jammarittonkunni kayisse te gobbara keeru ikkiyo, te gobba duroo'mitiyo, hatto yaanni lowo soorro daggiyo te gobbara ati gashsha jammarittonku yaanni isono adayi jammare Phaawuloosi kassasa jammare. Sase naxiwe note kisse giddo umiti Phaawuloosi te gobbara xiwana ikkiyo hawaariyaatete loosu lemina shoolenna onte la'inanni wote Phaawuloosi te gobbara xiwana ikkiyo, xiwana ikkiyo, canco kayisa qarrisiyo yinosi mitte seeti. Layikkita isi koye Naaziraawootaho, Naaziraawootaho yinoonnita konne darga Naaziriitenniha Yesuusi harunsitaareetilla, isi tamaare iso ammantiyoreetilla wolu dino. Hakkurira waannu gashshaanchi hakku waannu marichu isooti, tenne assanni noohu isooti yee እና insa gibbo canco kayissaareeti. Insara kayi waannu marichinsa gashshaanchu Phaawuloosiiti. Sayikkiti Phaawuloosi aana shiqishikkisse Yerusaalamete noota beete meqdese battaame assiyo, ise xursiisino, tenne beetekiristiyaane beete meqdese xursiisiyo yee kassasiyo yaate. Hattono ምክንያት noosi daaga albi timirti aana la'nummo gede ikkiro Phaawuloosi Efesooninni ledosi dango jaalesi no. Na hakkoye Efesooni Azaabete katamaati yaate. Ayihudootu higgenni hakku beetekiristiyaane yaate difaqqandayi. Hatte afiyo daafira Phaawuloosino hatte beete meqdese hakkoye Efesooninni daye haare de'eo. Mulla hatto calla xirixireten eikki digatiyo hakkonne Ayihudaawicha ikkiyokkiha beete meqdese eessikki digatiyo itiyo daafira tenne beete meqdese xursiisino, woloota Ayihudaawe ikkitiyokkire abbe beete meqdese eessayi ise xursiisiyo yite kassasiyo yaate. Na hakkiinni Phaawuloosi tenne saate wona yuummo'ne gede kasaasochi iso kassassu didaggiyo Yerusaalamete xawaqunna insalla. Na Phaawuloosi ani beetekiristiyaane beete meqdese dixursiisoommo, assoommori mitturino dino, kassassu eri nafa ani tiyo ate albaa uurrummote koye dagge albakkiinni uurrate nafa didandiitiyo, didandiitiyo. Kuni ane ledo nafa dagguri nafa wolu Ayihudooti nafa yitaari mittino dino, hanni assoommori nooro xaate albaanni coyidho wolere. Yesuus Kiristoosi reyote kaino yaa'ya agurranna wolere assoommori nooro hanni coyidho, xa dino wolere assoommori, insa ku'litaarino dino, ku'uri taaga kassassu inono xa kawiichira didaggiyo, kuri daggurino tenne assiyo yite coyidhaari wori dino. Ani Yerusaalamete 12 barraati keeshshoommo, kunni 12 barri giddo mannu gamba yino darga coyi're degennoommo, lamala barra beete meqdesete keeshshoommohu mittuno xaadoommohunna hasaawoommohu sabbakoommorino dino. Ane kawiichira abbinoonniehu Yesuus Kiristoosi reyote ka'no yee tamaarsiisoommo daafira callaati. Ikkina wolu dino. Hakkuyi gedensaanni Feliksi macciishshihu gedensaanni coye eisi yaate. Mittore nafa Phaawuloosi assinoti assinori bushuri nookkita, kissete iillishaari nookkita Feliksi seekke afino. Afirono hari yaate didandiino. Hakkuyi gedensaanni albira hanni wolu azzaajichi Luusiyoosi yinannihu daanno wote Galagale laeemmo tenne guddayna hakka geeshsha usuru mine keeshshi yeenna Phaawuloosi usuru mine keeshsha gede assinoonni yaate. Usuru mine keeshshi wote kayinni usuru mine mariyora mine karaayyae umisi mine hee'rawo gede assino. Umisi mine hee'ro kiina wottaaddaru minisira mare agaraasi. Wottaaddaru barrano hashshano Phaawuloosi karaayyae mine mare agaraasi yaate. Lemiina settikki miraafe la'iniro fooliishsho lemiina sette hawaariyaatete looso la'nanni wote wottaaddaru iso agaraahu hashshano barrano hakko iso agaraahu no yaate. Higgensa gede hakku wottaaddari hallosi sansalatete woy siiwote Phaawuloosi halli ledo mitteenni usurammo seeda siiwonni woy seeda sansalate Phaawuloosi hallinna Phaawuloosi agaraawo wottaaddarchi halli mittee usuramiyo yaate. Hakko heere uddano hayishshate dandaanno, sagale qishirate dandaanno, saafateno dandaanno. Phaawuloosi hakko darga usuru mine gede asse dilaara yaate. Hakkoye wottaaddarcho laahu Phaawuloosi di iso agaraahu gede asse dilaana atte kaayyo xaqqa'me isira Maganu qaale tamaarsiisa jammari. Xa'mate daggaari baalaho Phaawuloosi xa'mate daggaarira baalaho Maganu qaale tamaarsiisa. Efesooni leela lemote la'nanni wote ani soqqamaancho ani ambaasaaderichaho sansalatete usuramoommo ambaasaaderichaati yaate. Sansalatete usuramino daafira disaalfatawo. Hakkoyeno noo darga usuru mineeti yee dihedawo. Isi ani kawiichira daammohu tamaarsiisammoraati, rosiisammoraati, Maganu qaale sabbakammoraati, soqqame daammohu soqqamaanchoho yee hatte kaayyo xaqqa'me insara sabbaka ikkeyo yaate. እና Ayihudete songo iso kaphunniiti kassassehu abbiteyooti misikkireno dino kassassuri insano iso harunsite dihadhiyo Qiisaariya hakkiicho iso harunsite daggurino coyidhiyori mittirino tenne asseyo yiteyori dino hari yaate didandiyo Felix. Lemina shoole fooliishsho lemina leekki kiiro la'niro gubbo hasi'riyo isiwiino gubbo hasi'riyo misikkire dino kassassuri daggiyo mitte nafa konneeti yinayiti kissete iillishaarichi dino. Yesuus Kiristoosi reyote kaeo yaa agurranna hakku Roomu higgira higge ayori mittino dino. Mulla usurroonniti seekke afiyo Felix. Ikkirono gubbo hasi'riyo gubbo. Lemina leekki kiiro la'nanni wote mitore aannosi gede xa'miyota la'neemmo. Kiise kiisesi la'ayno Phaawuloositi. Phaawuloosi kayi gubbo ee tidhama dihasi'riyo. Mittete gubbo hasi'reeti usuriyosihu. Layikki ጉዳይ kayinni Ayihudoota hagiirsiisateeti. Silxaanete aana keeshshate hakko iso kassasure Ayihudoota hagiirsiisate afaa heere keeraancho manchi assiyori nookkiha usuramaa gede asseenna hakkonne hakkoye amadeyo kirimini giddo Phaawuloosi wolu wottaadarichi ledo hallosi usurame lame diro wo'ma keeshsho yaate. Tenne konneeti xaa yannate geeshsha kuleemmoheho yaate hakko ikkiri. Paaster Mootichu Maassohe dancha gede asseeti tenne xawisoottonkehu. Phaawuloosi Filiksi albaanni hakkeeshshi geeshshi yanna sayisi gedensaanni tenne Fisxoosi albaanni shiqanna la'neemmona hanni hakkiichono nooricho hatto hawaase kayisattonke. Kuni xa Fisxoosi ayeeti yaanno balaxe coyi'rate hasireemmo. Umi kisse Feliksi albaanniiti. Xa lamu diri gedensaanni Feliksi silxaanete dirreenna Fisxoosi yinannihu darga amadinota la'neemmo. Hakku leyawunna leyayina lamete maarote diri mereerooti yaate. Feliksi dirreenna Fisxoosi silxaane amadino. Hawaariyaatete loosi tsaafichi Phaawuloosi Fisxoosi albaanni Phaawuloosira abbini kisse maatiro xawise dikulaona ayirrado kisse kaajjiteyo kisse shiqqusi callaati yaanno. መጀመሪያ ባላንተ አቲ ካጀሮ ኪርሴ ቶቴ አሪቴዮ ኪሴ ጢቲ ቶቴ ይናዮቴ አይሁዶቱ ህጌ ጊቢኖ አይሁዶቱ ህጌ ዲያይርሳው ምተፌት ቤተ መቅደሴ ጡርሲሲዮ ላይኪቲ ኢፌት ዲያጃጀማው ላይኪቲ ዋነቴት ቡሻ ላይኪቴ ንጉሳው ዲያጃጀማው ንጉሳው ዲያጃጀማው la'nayote tini kisse lamewa beehate dandiinanni ሃይማኖትን gama ሃይማኖቱንተ gama ፖለቲኩይተ ሃይማኖቱን fisxoosi lowo geeshsha dihanqissawo isi ሃይማኖቱ mancho ikkinokki daafira lowo geeshsha dihanqissawo ግን ንጉሳው dihajajamanno Qeesaarira hattoo kisseeti yaate kabbaade kisseeti እና hatto ተከሰሱ gedensaanni ከሰሱ fisxoosi xa'miteworichi no. Phaawuloosi galagalte Yerusaalame soyi hakkiichira dayenna ninke uminke qorreemmona ate ledo ikkinena ninkewa soyi yitewo Ayihudootu marooti. Maati maasidheeti haranna doogo maaxante agarte shitara hasidhiyo so. Galagale Yerusaalame haranna doogo agarte shaa hasidhe ninkewa soyi Yerusaalame dawona yite sokku እና ክርስቶስ ጳውሎስ Yerusaalame hadheenna hakko qorrahera hasirattoni yinosi. Phaawuloosi konne Ayihudootu maroota seekke egenneyo daafira Yerusaalame harirono danchuri insawiinni fulaahu danchuri nookkita seekke afino daafira ani kawiichira dawommohu nugusuwa Qeesaariwa yigwanye xa'mireeti dawommohu isiwaati hareemmohu ikkina galagale Yerusaalame dareemmo yee giwiyo. Isi Roomu zeega ikkino daafira ani koye awuraajjaho dila'nanni ane guddaye aliidi firdete mine aliidihu Roomunnihu laoe yino daafira hakkoye assa umisi mabteeti yaate. Kunnira lemiina ontetenna tonaa lamete Qeesaariwa hareemmo yootto daafira Qeesaariwa haratto Qeesaariwa hari yee wossanewo Fisxoosi እና roduuwa'ya kiristaanunniti doogo qallaale dikkitewo subbiyota dikkitewo xa koye mannu yaanno gede Kiristoosi calla ammanittoro atera doogo suwashshote buxoottohoro duroo'matto hoogoottohoro afiratto diqarramatto dixawamatto direyaatto togo dikkatto sa'aahe togo togo yinayi timirte no xateyo woloota qaxarte loosiisatto hatto hattone yinanni ክርስቲያና ikka qarra afidhinote. ክርስቲያኑ doogo suwashsho dikkitino. Kiristoosi sabbaka kaffalsiisawo waagu kaffallayirichi no yaate. Doogo usura afidhinote, ganamano afidhinote, buxano afidhinote, hoogano afidhinote. Kiristoosi woshshinke wote Masqala duqqinammoralla woshshinonke ikkina Mercedisete qulfe amandammora dikkino. Mercedisete yinanni makiini qulfe ikkikkinni masqala'ya duqqattona amooti yee soyino. Phaawuloosi ha'raa doogo la'neemmo wote ammanate la'ni isi gedee jawaati dino. Ammanate mannu woreo nooha ikkeenna dikkino. Aliidiho Maganoho umosi yiino manchooti. Gin umosi la'oona doogosi harayi noota la'e, iillaasi makara la'e, iillaasi qarra la'e, callichu uurra gara la'e mannu albaanni minshanna woro assine la'nanni Maganu calla isi ledo uurreenna gashshitaare albaanni nugussate albaanni ikke uurrata la'e. Na Phaawuloosira kuni baalu qarri qarri iillewosihu Yesuusa sabbakewo daafira callaati. Phaawuloosi amadduri baalu tenne seekkite affino. Kassasitino affino. Daanyootuno affino. Agartaa wottaaddarootino affino. Mitte guddaye callaati Phaawuloosi usuru mine amassiduti. Yesuusi reyote kaino. Yino daafira callaati iso qarrinsa hee'noonni. Tenne callaati Phaawuloosira noosita agurranna wole kisse diafi'no yaate. Na tenneeti Fisxoosi albaanni ikkiri konneeti yaate. Paaster addinta mootichu maassirohe dancha gede asseeti xawisoottonkehu tenne giddo noo roso anino lame coye kayisate geeshshira addi assine Filiksi albaanni Phaawuloosi sayisi coye la'neemmo woyite Ayihudete xabaqichi isi umisino Israeelete manchi kaphunni hakkoye Ayihude kade gashshayi noo mancho Naadiyosa la'neemmo. Lowo geeshsha mararsaa coyeeti. Gashshootikki taaloho, ati dayittonku baalu widanchuri ninkewa dayino yaanno woyite amadoottota sufi yaasi Phaawuloosi calla gibbiyo daafo uminsa aana iillayi nooha mageeshshi qarra taaloho yite naaddinota la'neemmo. Baxantino roduuwa, tini Iyyesuusi kassasami woyite isiwa shiqqewo iso kassasate daggewo mannoota la'neemmo woyite amadamaa coyi no. Hakko mannootino Yesuusa calla gibbiyo daafo, Yesuusi reyanno gede calla hasidhino daafo, ani tenne mundee dikarsameemmo yii woyite Yesuusi haja lai daanyichi yitinohu maati? Hatti mundee ninkenna oosonke aana ikkito. Yesuusa calla illenke hooli, wolu baalu coyi ninke aana ikkitinota la'neemmo. Tewono ninke bunshete wole giwate ille ballitaa woyite ninke aana abbineemmo bunshe, ninke aana abbineemmo qarra la'neemmokkita la'neemmona wodaninke lowo geeshsha xalala ikkaranna baxilluyi wo'minammora ikkiini ikkinnina bunshete wo'ma abbitaworicho la'neemmo yaate. Layinkihu kowiicho la'ne afi'neemmorichi Filiksino ikko Fisxoosi halaale affayi Phaawuloosi aana mitturi firdete iillishahu nookkita iillishaa coyi nookkita affayi mitu woxe hasi're mitu silxaanesi seedisate mannu baxaasita hasi're yoo soorritanna la'neemmo. Techono addi addi deerrira ninke firdete mine woyim yoote mine massagaano ikka hoongammora dandiineemmo. Kayinnilla baalunku barru barru hoshshanke aana loosinke aana kuni taaloho kuni ditaaloho eweli yaannoti halaaleho ewelichoti dihalaaleho yinayi honseemmona tenne hedonke tenne yoonke aana lowo geya qorowo adhinammora hasiissaata la'neemmo. Paaster Mootichu Batse maassi'ro. Tenne Phaawuloosi Agiriphira albaanni saeota la'neemmona hanni Agiriphi albaanni ikki coyino hatto yee haranse kayisattonke. Nugusu Agiriphi Berniqe yinannite rodoosi ledo haaro shoomaminoha Fisxoosi la'ara Qiisaariya hariyota la'neemmo. Hare wossanamiyo ikkiteyo yanna keeshshiyo Fisxoosi ledo. Hakka wote Fisxoosi tenne kaayyo xaqqa'me Phaawuloosi daafira hasaawiyosi nugusichaho Agriiphira. Konne mancho xa anewa ane gashshooti giddo Phaawuloosi yinanni usuranyi no. Konne usuranya usureyohu Feeliksiti. Feeliksi usuriyo. Taaga Yerusaalame harummo wote qeesootu halaqooti na geerru baalu konne manchi kunni manchi aana faradi yite ane seekkite xa'mitiyoe. Insa hasidhiyo reyote faradammoraati. Ikkollana higgenke taa gede ikkiro Roomaawicha mancho kassassaasi albaanni shiqqeenna isono xa'mineenna coyi'rikkinni difarandayi, higge tenne ditaawo. Hatto yeenna insa daggaa gede asseenna insa albaanni isi albaanni insa dagge coyidhiyo. Dagge yituri giddo ani mitto guma afi'no coye afoommohu dino. Mitto nafa kissete iillishaa guma afi'no coye afoommohu dino. Kuni manchi assiyo jaddo dino, mitteno dino. Mitte busha assiyo dino. Isi kisse hayimaanootunnite, እምነትete kisseeti, ammanannite. Yesuusi Kiristoosi reyote kaino yaanni sabbakiyo. Insa kayi tenne diammantawo. Isi Yesuusi reyote kaino yaanni sabbakawo daafira hakkoye Yesuusi tinayi manchi daafiraati iso kassassayi noohu. Kuni kayinni reyote iillisha wonjale dikkiyo. Na ani konne qarra asse tireemmoha gara hoogoommo daafira hanni malle eeti yaanni no yaate. Na malle asseemmori hoogoommona. Xa isi Qeesaariwa shiqishshe yinohu Qeesaariwa nugusuwa shiqishshe yinona Qeesaariwa soyemmo woteno mikinaate hasiisawo sowaate korkaata hasiisawo. Tenne asseyo tenne asseyo ani tenne yoommo yaate hasiisana ani saafeemmori baeo kuleemmori baeo asse soyemmoha gara hoogoommona hanni malle mali Agriipha xa'miyo Fisxoosi. Hakkiinni Agriiphi nugusichu ishi ani umi'ya Phaawuloosi coyi'ranna macciishshate hasi'reemmo isi afiinni yeenna layikki soodo Phaawuloosi manno Agriiphi Fisxoosi Phaawuloosino ከፍተኛ maroota gashshitaare baala woshshiyo yaate. Firdete mine gamba assiyo. Fisxoosi gamba assiyoho Agriiphino Agriiphi nugusichu rodoo Barniqeno no wolootuno gashshaano silxaane afidhinori hatte gobba baalesilxaanootino noowa Phaawuloosi hanni xa tenne kissera mayyaattoro yite iso xa'mitiyo. Na hakko chiloote albaanni Ayihudote Ayihude temarooti qeesootu baalu noowa Phaawuloosi reyote agurranna usuraho nafa iillishaarichi mittiri nookkita seekke kuliyo Fisxoosi. Ani laummo wote mittirino dino xa mannu albaanni nafa farci'riyo tenne. Mannu albaanni nafa qeesootu albaanni Agriiphi albaanni nafa xa taaganku yinokkita xa konne darga Fisxoosino seekke kuliyo. Keeraancho manchooti. Kisse isi aana daggiyoti reyote iillishshaata dikkitiyo. Mitte loosiyoti jaddo dino yee coyi'rino yaate. Yoollana hari assoottoti dino yaate didandiino. Baalunku taati mittete coyidhaari. Wodaninsa afe no. Seekkite affino mitturi iso usuraho lame diro usuramino xaa geeshsha xaano usuramaraati yaate. Mitte kisse hoggu wote mitte affiyori hoogi wote hari yaate dihasiisaahuna hari yaate didandiino. Ayihudoota waajjiteyo daafira yaate. Na hakko uurre Phaawuloosi Ayihudootu albaanni uurre ikkeyosire Agiriphira kula jammari. Mittu mittunku seekke kula jammarino yaate. Kiristoosi wongeela iillishate Phaawuloosi mittore waajjaa mancho dikkino. Mittore kaayyotenni xaqqa'me Felikisirano kuli, Fisxoosira albaanni no wongeela tamaarsiisi, xa Agiriphphi albaanni no seekke Maganu daafira kulannaati macciishshineemmo. Mayiraati kuni baalu ikkanni noohu Phaawuloosira yiniro Kiristoosi sabbakino daafira. Phaawuloosi sabbakawote Addis Kidaanete Kiristinnu hayimaanooti fiqaade afidhinoha dikkino. Mangiste affiyo hayimaanoote asse yineenna assinanni hee'noonniha dikkino. Ayihudootu hayimaanooti fiqaade afidhino. Gashshaano egentiyo hayimaanooteeti yaate. Kiristinnu hayimaanooti kayinni diegennamino hayimaanooteeti. Mangiste fiqaade uyitiyo hayimaanoote dikkino. Kunniraati Phaawuloosi iddile noosi yaate kaayyo noosi. Minaalbaati Phaawuloosi hariniha ikkiro isi beetekiristaanete maricha ikkino daafira beetekiristaane loosose qarru nookkiha kattaltawo yaate harunsitawo yaate. Kunniraati aafiyo Maganu kaa'lisiro isira noosi hedo isi tidhamiro mare ko'o Rooma hare Igwanyiwa Phaawuloosi harona tidhamona yine coyi'niha ikkiro isi disi callu tidhamay noona Kiristinnu hayimaanootino kaayyo afi'ray no iddile afi'ray no yaate sabbakate. Na hakko darga Phaawuloosira uyinay wussaane di Phaawuloosira calla uyinay hee'noona Maganu Kiristoosi ammantira baalaho uyinay hee'noy kaayyooti yaate. Konniraati Phaawuloosi seekke karaqqaranna la'neemmo. Na hakkuyi albaanni Kiristoosi albaanni Agiriphphi albaanni Agiriphphi rodoo Berniqe albaanni wolootu gashshaano noowa baala Phaawuloosi umisi hiikke Yesuusiwa higi gede kulinsata la'neemmo yaate. Agiriphpha macciishshieta kuleemmohe. Ani hunda'ya Ayihudicha Ayihudete zare'ya Ayihudete ilama'ya Ayihudete qaaqqimma'ya jammare higgete timirte tamaarayi lophoommo. Timirtete guuta higgete guuta kunite yoosinayeri nookkiho farisaawichaho konne kiristaana shorrate fiqaade adhe Demaasqo haranna Yesuusi umisi xaadiyoe doogote. Jawaata caabbicho le'ya laoommo. Uwoommo baattote aana gongo'moommo. Hakko hee're qaale macciishshoommo. Saool Saool mayira shorratto yaanno qaale. Ayeti ati shorreemmohehu yuummota ati shorrattoehu ani Yesuusaati yiie. Qaru aana kaxxittoro atera bushshahe yiie. Mooticha'ya maassammohera hasi'rattoyya? Yuummo. Assattore kuleemmohena Damaasqo hari yii. Ille'ya ballitu massangannae Damaasqo harummo. Hakko hee'reenna Anaaniya yinanniha sunteenna soqqame daye Anaani xammaqie. Hakkuyinni jammare Yesuusi reyote kaino yaanni sabbaka jammarummo. Taa galla beetekiristiyaane shorreemmohu umi'ya. Yesuusi reyote kaino yiture baala shorra sursiisayi hareemmohu. Xa kayinni ani umi'ya Yesuusi Kiristoosi reyote kaino yee tamaarsiisa jammarummo. Yaanni umisi aana ikkiteyo soorrooti tamaarsiisa jammareyo sabbaka jammareyo. Tenne sibkate mito mito wole taarike calla coyi'ne umisi heeshsho la'e ane asse soorri gara Maganu. Berolla wole shorra hareemmo, berolla beetekiristiyaanna baala cufisiisoommo, berolla Yesuusa su'masi kayissiyore baala shiishihummo. Xa ani umi'ya Yesuusi kaino yaanni sabbakayi noommo. Soorro ane aana umi'ya aana ikkiteyo daafiraati. Dibaxeeti. Tenne afoommo daafiraati yee sabbaka jammareyo yaate. Hakko yaanni kulaa hee'reenna Fesxoosi mereero ee. Coyi'ranohu Agiriphiraati. Fesxoosi mereero ee ati Phaawuloosi macharaartiteyo tini timirtekki ate macharaartiteyo hee ati machararootto yinosi. Phaawuloosino qole ani machararoommo ani halaale coyi'rayi noommo ikkina ani machararamo dikkommo. Hakko uurriseemmo yaate tenne xa'matto xa'mo aana ha'neemmo. Paaster Mootichu Maassiruhe dancha gede asseeti tenne hedono kayisoottonkehu. Baxantinori macciishshaanonkenna daa''ataanonke tenne giddo mitte wodanchine sa''a hasiissaonke coyi hee'riro Agiriphi anino Phaawuloosi macciishshammora hasi'reemmo yitawo hedo worinota la'neemmona. Kayinnilla alba qolleno la'neemmonte gede Agiriphi aanno dawaro aana aanno hedo aana la'neemmohu Phaawuloosi macciishsha calla hasi'reyo ikkiina halaale macciishsha woy Magano macciishsha hasi'reyoha ikkinokkitaati. Techono ninke Maganu minira ha'neemmo woyite, Maganu qaale fanne xiinxallineemmo woyite, woyim togoo Maganu qaali qixxaawubba macciishshineemmo woyim la'neemmo woyite hasattonke maatiro seekkine umonke xiinxalla woyim la'a hasiissawo yaate. Eweli mayyii? Hanni ewelicho hiitto faarsitawo? Hanni ewelo macciishshokka yine mulla hakko manna la'ate woyim hakko manni yaannota daa''atate ikkikkinni halaale hasi'ratenna hakko halaaleno afi'neemmo woyite heeshshonke giddo eessine hakko halaalinni soorramate ikka hasiissawota Maganu qaali kulawonke, techo xiinxallonkeno leellishshawonke. Phaawuloosino dawarate kaayyo afi'ri woyite umosi xalala asse kae woyim iillinosi qarriwi fulate ballo agurre''e, ballo tirre''e, konni ka'a togoore diasseemmo yaanni umisi aana woyyimma abbate wo'naalino ikkita la'neemmona. Hakkiichono usurame noowa nafu ikke hee'reenna Phaawuloosira bayira hasattosinna mixosi halaalu fulawo gede, Maganu halaali xawawo gedenna iso macciishshitayi noo gashshaano uminsa wole kaayyo afidhaa ikkiro beetekiristaane hadhe woyim Phaawuloosiwa marte xa'mate kaayyo afidhaa ikkiro isi usuramino kaayyo horonsidhe halaale affara hasattosi ikkinota la'neemmo. Techono ninke hasatto ninke heeshsho hiittootiro kowiicho fonqollammora hasiisawo yaate. Paasteriyye goofimarchu xa'moyye ikkitaahu Phaawuloosi massagaanote albaanni yitaawotena hanni hakkuyinni sufe massagaanote albaanni noosiha xaphi asse baalanka xaa geeshshano nooha konni sufinohano tenne soqqamaasinete looso lemina shoolete lemina leete giddo noo hedo kayisattonke. Ishshi haranse coyi'rate xa Phaawuloosi Agriiphi albaanni no, Fisxoosino hakko no, Agriiphi rodoono no, wolootuno gashshaano hakko no. Hakko hee're coyi'rayi noohu isi Yesuusi daafira callaati. Isira noo hedo di''isi yinota macciishshite iso usuruyi tirteennasi harate ikkikki insa Magano ammantawo Yesuusa ammantawo gedeeti. Wongeelu halaale nugussate gashshaanote hakko noo mannira kulateeti. Wona yummonne gede hattee kulate Maganu iso asse soorrita. Maganu elto iso assite soorrituta. Taaga shorraaha xa shorramaaha assitusita. Bire giwaare xa seekke baxaaha assitusita. Umisi aana ikkitu soorro kulayi noohu mayiraati? Insano hatte soorro afidharaati. Insano hakko Yesuusa ammantaraati. Hakkiichinniiti kae Fisxoosi ati machararootto. Machararootto. Mayiraati machararootto yaanni noohu xa Yesuusi reyote kaino yino daafiraati. Yesuusi reyote kaino reyino waamamino reyote kaino yee kulino daafiraati. Reyote kaino yaa maalunni noohura ayyaanunni ammanate adhinannirichooti ikkina reyote kaino yaa mayyaate? Mannu reyihu gedensaanni ka'aakkita qaaqquullu nafa affino yaate. Reyinohu ka'aakkita. Reyinohu kaanno yee kunni jajjabbu manni albaanni tamaarro manchi coyi'raa wote insara gowwimmate. Ati machararootto lawinoe. Wodana baootto lawinoe. Tini timirtekki timirtete batinyi ate machararsitinoe yee coyi'no. Dee'ni ani dimachararoommo. Ani halaale coyi'rayi noommo machararaamo dikkoommo yee kulinosi. Hakkiichi tenne galagale Agriiphiwa mari. Agriipha ati masaalaano diammana yinosi. Masaalaano diammana ammanattota afoommo wee. Agriiphi Ayihudaawicha. Ayihudootu masaalaano Isaayyaasiu, Ermiyaasiu, wole Museo baala ammantaareeti Ayihudootu. Ati masaalaano diammanatto? Ammanattota afoommo wee. Ee ammaneemmo yiiro mayira ammanattoro di masaalaano Yesuusi reyote ka'annota usuramaata reyannota reyote ka'ata balaxxe coyidhino. Mayiraati yaa Yesuusa Yesuusi ammanattokkihu iso ammani yaasiraati. Deeni diammaneemmo yaannokki gede Ayihudaawichaho Ayihudootu masaalaanote ammantino. Ati diammana? Ati masaalaano diammana? Ammanattota afoommo be yita Agriiphi ee ammaneemmono diino, diammaneemmono dino. Ati xa ane ati ane xa shiima yanna giddo shiimurichinni Maga kiristaana assattoera gateyo kiristaana assattoeraati wo'naaltanni noottohu. Ane ati tenne shiima yanna giddo xa yoottorinni calla ane ammansiisattoha lawaaheni yinosi yaate. Hatto yita ate calla agurranna wolootuno ane gede la usurantinoontena tenne ani usuramoommota sansalate'ya agurranna wolerinni ammana'ya aneta adhitinoommero baalunkunni ane gede ikkitinoommero ati Fisxoosino yaate, ati Agriiphino, ati Agriiphi rodoono, koye heedhinoonniri shumanyootu baalunkunni ane gede usurantinara diafi'reemmo. Usurantinoonte, usuru loonne loonke'ne. Hattee agurranna ane gede ikkitinoommero Faayyaho. Hatto ikkitinaraati ane afi'reemmo yee kuleyo yaate. Lowo geeshsha maala'linanni coyeeti. Mannu gashshaanote albaa uurraa wote huxirayi uurraa, waajjayi uurraa. Ma ikkammo yaanni uurraa. Xa kuni manni shaateno wolqa afi'no mannaati. Reyote reyo yaate. Wolqa afi'no mannaati. Baxxure assate. Hakko uurre Yesuusa ammanne yee insara sabbaka jammari. Ane gede ikkitinoommero danchaho yaanni kula jammari. Phaawuloosira heeshshosi Yesuusaati. Sagalesi Yesuusaati. Hexxosi baala Yesuusaati. Coyesi Yesuusaati. Mundeesi giddo nigisi giddo noohu Yesuusi wongeelaati. Xa taarikesi la'nanni wote majammaru jammare macarrashu geeshsha ani togo adiire ko mane kissinoonte yaanni huucciranna tirre ee gatena yaanna danfa. Shinqicco yannanna iddila afi'raa wote Yesuusi daafira coyi'rannaati la'nannihu yaa. Phaawuloosi xa'mo Agriipha qarrissinote lowo geeshsha. Ayihudaawe ikkino daafira Buluy Kidaanete ammanannoha akkalu gondoorin Buluy Kidaanete yaate ammanannota kaalate didandaa. Dammaneemmo yaate dandaa. Ee ammaneemmo yiiro ammanattoro Yesuusa ammanissi yaa yaatira. Lamenka raga lainote isi dancha dikkino. Hakkiichinniiti hatte woshshaadonni fulateeti. Ate ane shiima yanna giddo ammansiisattoeraati yee coyi'nohu yaate. Na hakkiichinni kae ee hasatto eseenti ammanattoraati yee isirano ee likken yaatto gede ane hedo ateno wolootano baalankanni ane gede Yesuusa ammantine gattinaraati hedo'ya tenneeti yee xawise kuleyo gashshinaari albaanni uurri Phaawuloosi yaate. Tenne jawaante aannohu Qullaawa Ayyaana callaati. Phaawuloosi umosi usuraanchu gede asse dilao, wongeelaawichaho isi. Hakkono looso loosanno yaate. Usuramino sansalate, usuramino siiwo nafa Phaawuloosi sammi assate dandiite. Sammi assate dandiite. Sammi yaa agurranna indaam usuramiyu gedensaanni roorse sabbaka jammarino. Taaga gobba buxanete sabbakahu xa gashshootu aana noori. Xa hawaariyaatete looso la'neemmo wote loosisi guma laaleyotaati la'neemmo. Filiphisiyusi maxaafa nabba. Phaawuloosi usuramino daafira Heroodisi mini giddonni nafa nugusu mini giddonni nafa Kiristoosa Yesuusa ammantiyori fultiyo yaa. Hakku iso agarawo wottaadarichi barru tuqa Phaawuloosiwi tamaarayi umosino tamaarsiisayi no. Phaawuloosi xa'mitara daggaare woleho wolootaho tamaarsiisanno macciishshayi. Lame diro usurami yote meu wottaadari agarrosiro dafo. Wottaadaru daanno agarawo harawo daanno harawo dayi baali wongeela tamaarayi no yaate. Tamaarte hadhu gedensaanni taaga tenne Phaawuloosi agarturi ga'a gashshitaare woloota agarta rikkita. Insarano kultayi. Baalunkunni Phaawuloosi usuraminohu Yesuusi daafira calla ikkinota seekkite affu yaate. Xa ninke mannu kassasate hasi'riro ofolle mayinni kassansokka konne manna yee hasi'ro meere afaakka. Phaawuloosi aana mittore calla anfoonni. Mittore calla wole dino. Mooreo dinoe, soorreo dinoe, Kaphino dinoonni mitte gudaye calla mitturichi calla Yesuusi reyote kaino yee sabbakiyo daafira callaati usuramino. Konne disaalfataho. Usuramino siiwo disaalfata. Saalfataara dikkitino. Ani ambaasaadaricha ani sokkaancho kawira daammo soqqameeti yaate. Hattee sokkasi iillishawo sokkasi sokkasi iillishawo agarinosi wottaddarichira sokkasi iillishawo nugusootaho sokkasi iillishawo gashshitaworira baalaho yaate. Maganu mittu mittinkera Phaawuloosira uyi ayyaana oonke. Ameen. Kaayyo afi'nummoro Kiristoosi wongeela iillinsheemmore assonke. Paaster Mootichu Basse Maassirohe baxantinoe roduuwi macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo xiinxallo giddo addi addi roso addi addi hedo afidhinoeta ammanneemmo. Phaawuloosi Qiisaariyaho usuramasiiti la'noommohu yaate. Tenne giddo goofimarchoho Paaster Kayisay agurinte gede Agiriphi haaro mancho diikkino. Phaawuloosi daafira Phaawuloosino sabbakawo Yesuusi daafira Yesuusi soqqamaano daafira gashshootu mine ilamasinni annisi ahaakkasi gashshaano ikkasi amadaminohu ikkansa ledo amadaminohunni addi addi minisi manni dhagge isi macciishsha lophiyotino yaate. Hakkuri giddo isira ahaaho ikkaahu Heroodisi Beetelihemete Yesuusa afi'rummo yee lowo qaaqquulle gudinota Agiriphi afino yaate. Hattonino Antiphaasi Yohaannisi cuuaanchu umo mursiisinotino Agiriphi ille maccayi iillitewokki hedo diikkitino yaate. Yaaqoobi soqqamaanchono Agiriphi umiho yinannihu isi umisi anni shiishiishoti hattono Agiriphi afinote yaate. Xa kayinni isi base amade isi gashshaancho ikki woyite tenne baala ayiddisi dhagge macciishshayi keeshshenna lowo geya bushshu woyiteno Maganu hiitto asse insa aana yoosi abbita afayi hee're lophinohano ikkiro isi kayinni halaaleho umosi waatenna Maganoho hajajamate wodanasi qixxeessino ikkita la'neemmo. Ayirrino ayirrinyi uyinoyisi base illesi dibbinota Maganu qaali kulaankena baxantinoyi roduuwa ninkeno afa hooga mitto coye Maganono anfoommokkite dixa'manke. Kayinnilla anfammora kaayyo uyinke gedensaanni halaale macciishshinammora Yesuusi daafira anfammora kaayyo uyinke gedensaanni hatte kaayyora hatte egennora dawaro oa hooga maaro afidhakki cubbo woyim ayyaana qullaawa xonate yiisiissara dandiitanno coye ikkinota Maganu qaali kulanno. Paasteri lowo geeshsha Mootichu maassi'rohe yaanni daggawo lamalara 17 roso Roomiwa ha'ra woyim doogo Roomi widira yitanno birxichinni la'neemmoha ikkanno. Tenne xiinxallonke interneetete aani addi addi dani afidhinanni balaxxine nabbabbinanni ledo xiinxallate qixxaabbinara Mootichu baxilli huucci'neemmo'ne. Goofimarchoho mitte kayisa hasi'reemmoti mule ane towaatara dayino rodii'yano hakku abbinoeta tenne uddano la'innikki digattinoe. Addi addi yannara Sidaamu budu uduunneno uddi'ne addi addi uduunneno uddi'ne tenne looso loosate kaayyo afi'noommo. Tinino Itophiyaho noo addi addi daga giddo mitte daga budu uddanooti. Kaayyonna yanna afi'neemmo woyte addi addi wole dagano leellinshate hasatto noonke. Tini hasattonke di bude calla leellishate di addi addi uddano noonketa leellishateeti. Kayinnilla Xiinxallineemmohu sabbankeemmohu Maganu qaali dimittu afira dimitte dagarana ajuujate maxaafi aana yaannonte gede qaale baalaho manna baalaho sircho baalaho iillawa hasiisaaha ikkewutanna Maganu qaali danna afi'rinokkiha ikkewuta leellishateeti. Hakkunnino sufe togoo xiinxallo addi addi qaalinni hanafantara hasattonke ikkewuta umi kayinse kayinse agurroommo macciishshaanonkenna daa''ataanonke giddo Amaaru afiinni, Ingilizete afiinni, Sidaamu afiinni wole Itophiyu afuubba coyi'ra dandiitinayiri ninke ledo xaaddinoommero togoo qixxaawo ki'neno hakkoye wole affinoyi qaali hanaffinowa dandinummore baala kaa'late lowo geya hasattonkeeti. Techo xiinxallonke ane ledo Magano galatate cunfeemmoha ikkawo galanto. Annankenna mootichanke oottonke kaayyora assoottonke danchummara baala galaxxineemmohe. Techono Phaawuloosi Qisaariyaho usuramasi lainohunni usurame hee're hiitto ate hedo soqqamiro, usurame albansa shiqi gashshaano albaanni hiitto ate jawimmanna baxille farci'riro la'noommo. Dhagge la'a calla ikkikki ninkeno heeshshonke giddo umonke ayyaanikkira owaatenni wodananke atera fanatenni Phaawuloosi gedeenna Phaawuloosino sa'ino soqqansho soqqamammohera kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Annankenna mootichanke tewo xiinxallonkera kaa'loottonke daafo galatami. Addi assite gobbanke la''attora annankenna mootichanke keere, hagiirre, mimmitu ledo baxamanna hanqafama daganke mereero abbattora huucci'neemmohe. Addi addi bunshe, addi addi qarranna gibbo wixaahu bushu ayyaani Mootichu Yesuusi su'mi usuraminoha ikko. Galatami, maassami, Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo xiinxallowa xaandammo geeshsha Mootichu elto baalinke ledo ikkito, maassami. Yesus xullicho uurre waalchokki gangananna huurosi macciishshite fanittos eauna ati badde afoottoyya nugusu huurosi waalchokki gangananna megge fanittos ወይስኒ ግበና አጉረ ዱባራይጊ qachaakki meegeday afootoro alniqaagi Yesuusino ledokki Yesuusino minekki Yesuusino qaekki adne layri shokki layri shokki.